Hidung tersumbat buat tidur tak lena, ini cara lega tanpa obat. Cara pertama yaitu uap suam, salin spray, basuh hidung, minum air suam, letak bantal tinggi bila tidur, dan juga mandi air suam. Cara lain ialah sapu minyak aromaterapi di dada, bukan dalam hidung. Jika lebih 10 hari atau sakit muka, mungkin itu tandanya harus dong. Kalau hidung tersumbat berlarutan, datang ke klinik untuk pemeriksaan. Save dan share tips ini.